Rimchaksoa ripengrang, angni gital da·sangsa video-na. Na·simang ma·siakon, angni heading-ko nike ma·siakon na·simang, anga da·alo na·simangna maiko agana am·enga. Dakode ripengrang, ia angni ku·siko na·simang nikakon, ia mask-ko anga on·eming na·sim mikkangchi da·sal re·baaha. Dakode ripengrang, ia an·chingni a·gilsako da·oara kenchakani, man·chakani ia bostu ong·joka corona sabisi. Ia corona sabisiko ra·e mingsa ku·sik na·simangming share ka·na ska, agana ska, ripengrang. Ia chingni nang·ni a·gilsak man·chote ia chingni da·o Bangla a·dokonaba ia corona sabisi indakpilen bang·e jale affected ong·aha. Uni gimin anga mingsa ku·sik agana ska na·simangni mikkango. Dakode ripengrang, ia corona sabisi Bangladesh-oba nang·ni out of control ong·gitan ong·aha. Ia ma·manti biaprango corona sabisini gimin lockdown ka·aha government, Bangladesh government. Dakode ripengrang, ia corona sabisini gimin pilak a·gilsakon man·dikani ong·aha. Ia cha·na ningna donggijagiparangde, dila chona manderangde man·dikaha dakpilen. Ia chingni Dhaka city-ba ia lockdown gitan ong·aha. Ma·manti office adalot iarang bondo ka·aha. Ia pilakkon bondo ka·aha. Ini ja·manoba rama bijingrango manderang re·nga re·baa dakenga. Rama re·nga. Iarangko control ka·na man·jaengaha. Na·simang nikna man·enga, na·simangna da·o video clip-rangko pinikna mesokatna. Ia Dhaka city-ni, ia Gulshan, Banani, minggipa biaprangni ia ma·manti ia ramarangko na·simangna mesokatna skana. Nibo ia, ia ramarang ia. Mande dongja, badaka badakode manderang ia rama re·a dakenga ia. Ian indaken ripengrang. Dakode ia corona sabisini an·ching mai dake tangna man·gen. Ia ikoara TV set-rango, nang·ni social media-rango bang·e mancha ia egoani, ia egipani mai dake an·ching tangna man·gen, ia method-rangko bang·e mancha share ka·aha manderang. Uarangko nieming, an·ching uarangko ma·sieming, ua undike daken an·ching joton ka·na. Udi dake joton ka·ode ua method-rangko an·ching use ka·ode, an·ching ua corona sabisini an·ching tangna man·gen. Indiba ripengrang, jemangrang da·ba ia corona sabisina serious ong·ja, uamangko anga talatna ska. Na·simang namen serious ong·bo. Ia iko media-no mai dake aganenga. Ia ini tangani method-rangko mai dake aganenga, uarangko na·simang nina talatna joton ka·bo. Dakode an·ching ia corona sabisiko apsan ong·e bon·etna man·gen a·gilsakniko. Dakode ripengrang, angni ia video share ka·ani mongsongade ian. Na·simang pilakkon ia corona sabisiniko nang·ni mai dake aganna, ia iko talatna, aroba iko public conscious ini giminsa anga ia iko, ia video-ko anga tarienga, ripengrang. Indiba nang·ni ia media-rang nama nama kattarangko aganenga, uarangko news channel-ko nang·ni salantian nina nanga, unoha an·ching iana ma·manti sininganiko an·ching nikna man·a, aroba siningna man·a. Dakode ripengrang, na·simangko anga ian mongsongani gimikan name dongrimbo, aroba name hand wash-chi, sabanchi, aroba sanitizer-chi name jaksuchina, aroba jakrangko su·galchina, miksitchina, Nang·e aganengaha 10 second name jakko dike ripake sanitizer-o jaksochina. Unosa ia corona sabisi nang·e sienganakon dike aganenga doctor-rang, ia nang·e specialist-rang dike aganengaha. Dakode an·ching ia alamala dike jaksode ong·jawane ripengrang. Ia nang·e 10 second dake name dake jaksochinane. Dakode ripengrang, ian mongsongani na·songna. Dakode ia Isolchiba bi·na nanga ripengrang. Ia corona sabisini tangna ong·ode Isolchiba bi·na nanga aroba nang·e government rules-rangko manie cholina nangane ripengrang. Aroba ian an·tangtang name dongbo, gimikkon name ra·rikbo. Ian angni mongsongani kattade. Na·song pilakan name dongchina. Isolsa nokgipa, Isolon rakkigipa an·chingko. Uni gimin Isolchi an·ching bi·na. Ia sabisini an·ching mai dake tangna man·gen. Dakode ripengrang, noko dongbo, name dongbo. Stay home, stay safe from corona. So guys, thank you for watching my video.